Ada sebuah peribahasa yang mengatakan, kemarau sebulan dihapus oleh hujan sehari. Itu adalah peribahasa yang sangat simpel tapi bermakna luas. Mungkin kalau diambil dari kehidupan manusia, itu contohnya seperti ini. 100 kebaikan itu dihapus oleh 1 kali kesalahan. Dan itu adalah pola pikir yang sangat keliru. Maka dari itu, rubahlah pola pikir yang seperti itu. Dan mengertilah, kodrat kita sebagai manusia, itu nggak ada yang sempurna. Dan nggak akan pernah luput dari yang namanya kesalahan. Jadi pesan saya, jangan pernah menghapus rasa persaudaraan hanya karena sebuah kesalahan. Tapi hapuslah semua kesalahan demi keutuhan rasa persaudaraan. Paham kan? Salam hormat buat kawan-kawanku se-Nusantara. Salam toleransi, NKRI harga mati.